kha. Tamoni hwnle actually joto khe attraction khe location and picturization, hwnkhe tei o kwtal female artist Hamjakma Reang bo kaham no khai kha. Hwnkhe tei adong to age bo khaijak no, bini romantic eba omo hai age to dance number tongmani bini, hwnkhe tabuk bo romantic o bini first time kha, bini looks very manly, naithok kha. Direction, mane actually tamo hino, o pura full package, no compromise, overall mane best no himang. Hwnkhe o music video nuk je nukmani oro swrwngmung rok tamo tong? Swrwngmung khe abono, mane nwng kaisa samung tangna thangkha hinkhe, abo kaham khe tangjak kha hinkhe, omo hai quality sokphai mano. Karon tamo hwnle bo update nukjagwi tongo chini Tripura o kwbangma no. Jephru chwng puila o chengo, chini swkang chengnai rok tongphuru aswk wngkha teibo weak tongmani. Day by day chwng teisa abono kotibikha. Tabukni chwrai rok abono development saka thangwi tongmani abo nugwi belai no kha tongthogo. Karon tamo hwnle abo compromise thangkha khe kintu abo same level tongkha mo. Hwnkhe tabuk kwbangma tei others production rok nukjagwi tongo. Borok tei kebo ba tei ang nukjakna muchungo hwnwi rang kisa misa swbaima khai paio. But borok abo khe aro sei rokom phunuk maya. Hwnkhe o manwi no belai important nathai ang borok khoroksa bai challenge khaio, hwnkhe bo bai challenge khainani thangthani bono kulnani ya, bono kuno omo hai sikrinani ya. Nwng nini talent no nwng show khai kha hwnkhe abo hamya mano emne se komorwi thangnai. Abo khe ang wish khaio tei alert khaio je makers, akhe tei acting khainai jotono sao, mane kaham lama tongkha hwnkhe bo mung kaham mannai, hamya lama tongkha hwnkhe bo komorwi no thangnai. Kwbangma chini oro ang message rwna muchungo, omo hai tabuk dai omo hai artist o jodi borokni false kwbangma career bo false phai mano, hwnkhe aborokno maintain khainani bagwi ekdom borok alert ma tongnai, hamya rok bai ta gwdal thung, hamya chini oro kwbangma bo phainai tongo. Amo twi rok hamya Tripura o kwbangma hamya phainai rok borok komorna nango. Abo khe omo hai quality teibo tikhlai nangthok chini future ni je upcoming star hwnkhe tei nini makers phaithok hwnwi ang wish khaio. All the best 2024. Omo hai kheno teibo update phaithok. Hambai.